Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes Karacan ve bugün sizlerle beraber Euro Truck Driver oynayacağız. Evet, ilk olarak kasamıza alalım. Show diyeceğiz. Hangisini alsak acaba? Böyle çok büyük şeyler istemiyorum. Acaba bu olabilir mi? Tren. Tren taşıyor. Ha, para yok ya. Yani o kadar para yok. Show diyelim. Biraz adam yüksek şöyle. İşte şunu alalım. Şu kafamızı döndürelim. Dönmüyor. Bizde de dönmüyor ya. Döndü ha. Dön. Geri gidelim. Geri gidelim. Ulan hafız. Süperim. Buna çok garip bir şekilde girmem lazım. O yüzden buna böyle yapayım. Ne arıyor ki? Yavaş yavaş. Tamam, hadi gidelim. Ben böyle bir şey yapamıyorum. Burada sinyal yapalım. Burada yol çalışması varmış. Ha, kırmızı çıkmış. Gideyim bari. Türkçe konuştu galiba. Yeşil yandı. Gidelim. Gidiyorum. Yanında kardeşim. Kadar mı bu?
yemek yemek de var, acıkmak da var, uyku olması var, benzin var. Biz gidiyoruz oğlum işte. Paris gidiyoruz. Çok gerçekçi. Bir de bunun nasıl var? Ama benim selektör yok mesela. Selektör yok mesela. Gaz verme yok. Tabii 90'ı geçmiyor. Acaba radaya yaparım olur. Neyse hiç denemiyorum. Mektubu aldım. Ben yıkamamıştım.
etmedim ki. Biz hep buraya geldiğimizde Hayır. ben bir şey almam gerek. Şimdi burada yemek yedik ya. Kumam mıydı ne? Evet arkadaşlar, reklam birazcık şeydi. Kötüydü. O yüzden bir şeyler falan yapmamız lazım. Şunu çıkarttık. Koşmamak lazım. Burada yemek yok. Tamam şuradan gitsene. Oraya hep yemek oluyor. Tekme. Tekme. Al. Al, size bunu hak ediyorsunuz. Hey, koşuyorum. Diğer tarafa gitsene. Al bakayım öbür tarafa. Orada uyuma var. Ama yoldan maalesef sapmam lazım. Evet. Şuradan gidersin. Gidemiyorum. O zaman dönmek gerek. Kavşak var şurada. Ha? Oradan dönmeliyiz. Bol şanslıyım. Ama yolun o taraftan gitmek tehlikeli. Tamam boş. Uy. Aa uçanmaz ki. Yürüyorlar. O buzu kaldırılması lazım. Uyuma var. Uyuyalım bari. Kendimi dersin olacak. What? Olamaz. Arabayla gitmemiz gerekiyordu ya. Arabayı durdursana. Arabaya tıkır. Onların arabalarına. Hadi yolda dur. Adam Mevlana gibi. Adını dans ediyor valla. Abi Koş. aşağıda dururken tükürsene. Bana vallahi abi tükürüyor. Malca. Hadi. Uyku. Adam ağlar duvar. Abi gördüğümde. Ben okuyorum. Ekrandan. Çok tehlikeli. Hayır. Reklam çıkacak. Oluyor. Ne oldu?
oyundan attı. Hayır. Hayır. Ne diyorsun? Tamam. Hadi. Yemek var mı diye bak. Yemek var mı? Değil. O değil. Onu zaten bırak. Arabadan çıkmış. Olması lazım değil mi? Ama sıkıyorum. Yani düzenleme. Mesela arabaları biraz daha olabilir mesela sinirle yapalım. Şimdi yaratıyor. Bence iyi. Cidden evet. Nasıl? Yaklaştık yani. Abi burası. Ya. Siyah kaldı. Yani. Evet arkadaşlar. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Daha da çok video istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni olmayı unutmayın. Bay bay.